E rile mo bošweng, lephata la botsogo la ipelela letsatsi la mafatshefatshe la pabalesego le tshireletsego ya balwetse, World Patient Safety Day, le le tshwarang ngwaga le ngwaga ka kgwedi ya Lwetse e le 17. A re gakologelong gore pabalesego le tshireletsego di ama balwetse ga mmogo le botlhe ba ba abang ditlamelo tsa botsogo, baoki, dingaka kana botlhe fela ba ba itebagantseng le go aba ditlamelo tsa botsogo ko mafelong a bookelo. Tla re simolole thulaganyo ya gompieno ka go ikgakolola gore ke eng ngwaga le ngwaga go nna le segopotso sa letsatsi la pabalesego le tshireletsego ya balwetse. Letsatsi le ke lengwe la letsatsi le leng gore le tlhomilwe ke lekgotla la boditšhabatšhaba World Health Organization gore e nne letsatsi le leng gore re rutantsha setšhaba sa rona ka botsogo, bogolo jang re lebile pabalesego kgotsa tshireletsego mo go bone. Le ne la dumalana ka ngwaga wa 2019 mo phuthegong e ne e tshwerwe. E ne le gore le lebile thata gore a balwetse ba rona kgotsa badirisi ba ditlamelo tsa rona ba se ka ba gobala ka gope. Mme na re mo Botswana le ne la simolola go tshwarwa ka ngwaga wa 2020. Re ka gakologelwa gore ngwaga wa 2020 ke nako ya COVID ha ne le gore go na le kgoreletsego ya metsamao. Mme mo ngwageng o re ne ra le simolola la tshwara ko Nyangagwe e bong ko Francistown. E ne a re ngwaga wa 2021 le ne la tshwarwa ko Maung. Ngwaga wa 2022 le ne la tshwarwa mo kgaolong ya Kweneng, mme ra le direla ko motseng wa Thamaga. Ya re 2023 la direla ko Kgalagadi ko motseng wa Tsabong. 2024 re ne ra nna le letlhoko la madi jaaka re itse gore lehatshe la rona le na le diemo tsa madi le ne la tshwarelwa mo Gaborone e le hela kganya go ga sa moletsa. Ke jaaka le monongwaga re sena ko e leng gore re ka re tlhophile motse gore re le tshwarele teng, mme re tla be re ntse re bona gore ra na mesemelaetsa ya botsogo ka tsela tse tsotlhe tse e leng gore ka diragatsa gore Batswana ko gae ba tlhaloganye ba le itse a be ba le diragatse. Re utlwile ka botlhokwa jwa segopotso sa letsatsi la mafatshefatshe la pabalesego le tshireletsego ya balwetse. Maikaelelo magolo a segopotso se ke eng? Maikaelelo a letsatsi le kgotsa tsone di-objective jaaka o sa tswa go tlhalosa, re leka go akaretsa botlhe go ba lemosa botlhokwa ja pabalesego le tshireletsego ya ditlamelo tse re di fang balwetse ba rona mo dikokelong tsa rona. Re bo re rotloetsa batsadi le botlhe ba tsaya karolo gore ba itse gore tlhokomelo ya bone kgotsa ya badirisi ba ditirelo ba tshwanetse go etsa ka tsela e ntseng jang. Jaaka re lebile gore monongwaga setlhogo se bua ka bana le masea, re lebile gore bana le masea ke batho ba e leng gore ga bana boikarabelo bo bokalo re bo beile thata mo botsading kgotsa batlhokomedi ba bone. Kgang e nngwe ke gore re eletsa gore re nne le megopolo e leng gore e ka ema nokeng dipatlisiso tse e leng gore di ka leka go bona gore pabalesego le tshireletsego ya balwetse ba rona e ntse jang, re dira ka tsela e ntseng jalo. Re dira tse tsotlhe re lebile gore se tshwarwe ke ntšapedi ga se thata, re le nosi re ka se kgone, mme ha re na le setšhaba re be re rotloetsa yone pabalesego le tshireletsego re ka kgona mo isagong. Mangwe a maikaelelo a segopotso sa monongwaga sa letsatsi la mafatshefatshe la pabalesego le tshireletsego ya balwetse ke go tlhatlhelela bomme ka dikitso tsa botlhokwa jwa go itlhokomela ka nako ya boimana, pelegi le botsetsi, go godisa masea a babalesegileng a nonofile. Ngwaga le ngwaga go nna le setlhogo le melaetsa e e tlhalosang letsatsi la pabalesego ya balwetse. Setlhogo sa monongwaga sa reng? Setlhogo sa monongwaga se bua ka pabalesego le tshireletsego ya masea le bana botlhe. Sa gatelela thata gore re lemoge gore tlhokomelo ya bana le masea e tswa ko moding e tshwanne ke gore e tsamaya jang gore re ba tlhokomele ba seka ba amega mo diphatseng dipegela tse di ka nnang. Re rotloetsa jalo ka go leka gore e re ha motsadi a simolola go ima a iponagatse ko bookelong le nako ya ha imile a tseye ditlamelo ka ga go tshwanetseng ka teng, gore re lesea le re le sologetseng
le tle le nunuhile mme ebile re rotloetsa thata gore batsadi le batlhokomedi ba bana ba diragatse tsotlhe tse ba botsogo ba di ba gakollang gongwe go ya ko bookelong kgapetsa-kgapetsa ga e le gore go na le bothata gore ba seka ra itlhela e le gore diphatsa kgotsa bodiphatsa bo dirageletse bana ba rona le masea a rona. Re bua se thata re itebagantse le gore a motsadi mongwe le mongwe a itse gore ngwana wa gago o tsoga jang o hakae ka nako tsotlhe a lebile le yone tikologo ye e leng gore ngwana o golela mo go yone. Setlhogo sa monongwaga se itebagantse le tshireletsego le pabalesego ya bomme le bana ka nako ya boimana, pelegi le botsetsi. Mme gone ke dife tse di dirwang go netefatsa pabalesego le tshireletsego ya bomme ka nako ya boimana, pelegi le botsetsi ko malapeng? Ha re ta go lebelela kgang ya pabalesego le tshireletsego ya mme ga mmogo le lesea la gagwe, ke ta simolola gore re tseye loetelo go simologa pele ga mme a ima. Re lebeletse kgang ya gore mme a to go na le lesea le le siame mo tshwanela ke gore pele ga a ima e be ne le gore ene le rre wa gagwe ba itekanetse. Re bo re ka bua gone go mo re ka re ke preconception care. Mme le rre ba tshwanetse gore ba bo ba itekanetse mo mmeleng ga mmogo le mo moweng. Re lebela kgang ya gore mme le rre ba tshwanetse gore bo ba ka ithathobela malwetse ape a e leng gore a ka nna teng, malwetse a dikobo go re tsenya le kgang ya mogare wa HIV gore ba kgone gore ba ithathobe e re ha e le gore ba go tshwarwa ka malwetse ao a dikobo bo ba ka neelwa kalahi e maleba. Ha e le gore jalo le gone ke HIV le gone bo ba ntse ba ka neelwa melemo e maleba go kgona go fokotsa jone bogale ja mogare wa HIV. Mme ha re ta go lebelela yaanong ka nako e leng gore mme wa ba a itshologetse, re rotloetsa gone gore hela ha mme a lemoga gone gore o itshologetse a ba tsamaya o ikwadisa. Mme ebile kana gongwe ke rile mme a itshologetse ba bo ba itshologetse bothele rre ba tshwanetse gore bo babedi bo ba tsamaya ba go ikwadisetsa jone boimana jo e leng gore mme yaanong o ta ba simolola a nna a tsenelela tshidilo ya gagwe go simologa hela gona ha ta bang a ikwadisitse teng. Mme ha a tsena kwa yalo ha a ikwadisa o ta bo nako le nako ha a tsamaya yone ko tshidilong ya gagwe go ta bo a kgona gore go thathojwe mothapo wa gagwe go bona gone gore a go ka tswa go na le metswakonyana mengwe ya bosukiri, go na le metswako mengwe e ka tswang e ka thathoba go bona gore a diphilo tsa gagwe di itekanetse sentle. Mo gongwe mme hela ha simolola o ikwadisa go thathojwa madi a gagwe go bona gone gore a ga gona malwetsenyana ape gape mo go ene. Le mo nakong ya gompieno re na le kgantse e leng gore go na le bo hepatitis jalo o tabele gore mme wa thathojwa gore a bone gone gore bo itekanetse go lekana kang go ka kgona gore yaanong a to go tswelela a ba a ima. Re bo re lebelela gape le gone gore ka nako ene eo mme go nna nako le nako ha a tsana kwa go thathojwa le lone losea la gagwe wa sidilwa yalo gone mo mpeng ga bo go reetswa le pelo ya ngwana go twa gone gore a mme ngwana yo ke ngwana o e leng gore pelo ya gagwe ita sente kana go ka tswa gona le bothata gore ha ile gore go na le bothata mme a ba ka kgona gore a thuswe mo go maleba. Se sengwe re bo re lebelela gone gore mme yo gantse yana wa kalwa nako le nako ha a tsamaya go kalwa go leka gone go bona gone gore a mme yo weight ya gagwe ke e leng gore e siame kana e ka tswa ile ko tlase gore ha ile gore e ka tswa ile ko tlase ga selekanyo se se maleba a ba ka kgona gore go bona gone gore o ka thuswa ka go neelwa dijo le gone gore go kgone go bona gore mme tota lebaka la go bo weight ya gagwe ntse yalo ya boeleng. Gore mme a nne le lesea le le itekanetseng go simolola ka nako ya fa mme le rre ba ipaakanyetsa go ima se se botlhokwa. Go botlhokwa gore mme le rre ba ipaakanyetse boimana gore mme a nne le lesea le le itekanetseng. Mme yo o itsholofetseng o tshwanetse go itshwara jang ko lwapeng ga mmogo le ka nako ya fa lesea le belegwa. Mme yo o itsholofetseng o tshwanetse ka nako tsotlhe a leke go ja dijo tse e leng gore ke tse di aga mmele, dijo ka mehuta ya tsone. Ga gona ka nako e leng gore mme yo itshologetseng o na le mo go tweng go leka go tlhokomela weight kana re na le bona ba e leng gore motho ta ba re kana ga ke batla go hela ke nile le mmele o motona kana ba re go gaina weight ka lebaka la gore o tshwanetse a leke go bona gore o ja mo go siameng gore ngwana yo tere ha a tsholwa a ba itekanetse ka gore ngwana hela ha e sa ka ya re go tshimologong a ba itekanetse go a go beloga ngwana
o e leng gore le ene sekale sa go se tabo se le ko tlase. Sengwe se re se lebelelang gape ke gore mme a ba a sa nwe bojalwa a sa goge motsoko ka lebaka la gore dikgang tse motsoko bojalwa ga di a semela losia le di kgona gore di dire gore losia le tsholo le na le bokoa kana di na le bogole. Mo kgona gape gore di dire gore ngwana a kgone go tshola pele ga nako kgotsa a ba e re le ha ka go tsholwa a le 9 months e be le gore sekale sa go se ko tlase e ka re sa ngwana gongwe yo bo 7 kana bo 8 months le mo le ba lo yena bo bona hela gore ngwana yo ga se ngwana yo o itekanetseng ke dilo dingwe tse e leng gore ra di lebelela. Se sengwe gape e be nna kganya gore mme a se ka a nwa melemo kana dipilisi dipe tse e leng gore wa ba di reka ko marekisetsong a melemo ka gore melemo e tsone kana tsone dipilisi tseo re kgona go ithala ile gore ke tse e leng gore di ka ama botsogo ja ngwana ebile di ka kgona go dira gone gore ha gongwe ngwana yo a yo go tsholwa a na le bokoa kana a na le bogole. Ha re ta go tsena mo nakong ya mme yanong ha a belega thotloetso ke gore mme a belegele ko kokelong ko e leng gore go na le ba botsogo ba e leng gore ba rutetswe gone go ka belegisa gore ha ile gore go ka nna le makgwere mangwe e be ile gore ba ka kgona gone gore ba thabantshe ba kgone gore ba save jone botshelo ja losia ga mmogo le mmangwana. Mme e be ile gore mme gape kana go yone ha a belega ha bolelwa la gore nya leka kana o se ka wa leka a dire sa tabong a se bolelelwa ka gore ha gongwe mme ha ta go to se ka wa nama o lekile mme e be ile gore wa leka molomo wa popelo wa go ruruga go bo gore wa go tsaya lebaka a le mo dithabing e bo gore yana gone go yana ngwana yo e leng gore re mosologetse ka kwa o kgona go hela a hupela a santse a ise a bele go jalo kgotsa ene mme e be re kana go eo e be ile gore yana molomo wa popelo kgona go ranong o bo utwa bothoko a ba sa kgone go a belega sentle. Go belegela ko mafelong a maleba a botsogo go botlhokwa fela thata gore mme a fie ditlamelo tse di maleba go gorosa lesea le le itekanetseng. Tla re ithute gore jaanong morago ga pelegi lesea fa le sena go belegwa go fitlha a nna dingwaga tse di kwa tlase ga botlhano ba tshwanetse go tlhokomelwa jang ko malapeng go netefatsa pabalesego. Ke tla batla batswana gore ba tlhaloganye gore pabalesego ya balwetse ga e simolole fela mo dipateleng e simolola mo malapeng mo metseng ya rona le mo ditirong tsa letsatsi le letsatsi tse re di dirang mo baneng ka gonne ra itse gore bana ke bone ba ba nang le kotsi e kgolo go ka tsenwa ke malwetse. Ka jalo go botlhokwa thata goreng re itse goreng bana ba rona ba sireletsegile gore ba kgone go gola ba tshameke ba atlege sentle. Mme helela mme go netefatsa gore pabalesego le kgolo ya bana ke siameng mme ha re itebagantse le bana ba ileng gore ba go tlase ga dingwaga tse 5 sa ntlha se ileng gore re le ba lephata la botsogo re meka-mekane le sone thata ke sone sa go netefatsa goreng bana ba rona ba tsaya mekento e sireletsegileng. Re netefatsa gore mekento ye pele ha re ka e neela bana ba rona e rurufaditswe le ba bongaka o ba botsogo bo nnese ko dikokelwaneng ba netefatsa goreng ba neela bana melemo ye leng goreng e ba tshwanetse ka selekano se leng gore se tshwanetse ka ha go tshwanetseng ka teng. Mme le hantse re le go ra re batsadi re le rotloetsa gore le tse karolo mo go netefatseng gore bana ba lona ba tsa mekento e ka gore mekento e ya ba sireletsa. Mme gape mo le motsadi re batla gore o itse gore ngwana ga gago o tsa mekento efe o e tsa ka nako efe mekento yo e kwadilwe mo karateng ya ngwana. Mme ha le ha re ntse re re mekento ya rona e babalesegile e sireletsegile gone go etle go iragale gore e re ha ngwana a sena go tsaya mokento a ba nna le ditlamorago di ka nna tse dinnyanenyana e ka nna tse ditona mme ha go iragale thata. Rotloetsa batsadi gore ha o ka iragala sengwe sone seo la go le go nyenyane le ha e ka nna rashi kana go ka nna bohibidu kana e ka nnang inhela rotloetsa batsadi gore ntlisang bana ko kokelwaneng re kgone go bona gore ba ka thusiwa ka pela jang le gape ha ile gore gongwe go ka tswane go bakilwe ke yone mokento re o netseng ngwana re bone gore me mokento no o ka bankangwa jang gore o nne botoka fo bana ba bangwe. Mme gape sa bobedi se leng gore ra se rotloetsa re le ba botsogo ke gone goreng a bana ba rona ba nne mo tikologong e babalesegileng e ba siametseng go ka tshameka. Ga re batle mo e re ngwana o tla batla kokelwaneng gote ngwana o nole parafini ngwana o na a tsaya gore ke metsi gote ngwana o nole melemo ya motsadi ye le gore a se tshwanna gore a enwe
a melemo re e tswalle re beha e leng goreng ngwana o ka seke a hitlhelele teng so re rotloetsa gone ya le gore le gone ha bana ba tshamekelang teng a gonne mo e leng gore ngwana ka ke a kgopiwa a nna le dikotsi kana a nna leng so go botlhokwa hela thata go netefatsa gore tikologo ya bana ba rona ke ba balesegileng ha ntse re le ho gape bana ba rona re ba neela metswako e mengwana e re bitsang re ORS e be re nna le pilisinyana e re bitsang re zinc metswako eo re neela bana gore e re ngwana ha le ko lapeng ngwana ba nna le letshololo o tseye motswako o kopanye o neele ngwana gore letsholo le ska la gatella ngwana mo go heteletseng mme metswako eo e na le mo go teng di expiry dates ka gore batsadi ba e neelwa kgwedi le kgwedi e kgona go nna mo lapeng ngwana o kgona go tsaya ngwaga o tla sena letshololo mme be re kana ko yone eo ha re o direla ngwana lebelela motswako o gore a ne o santse o le mo tirisong e siameng pele ha o ka dira mme se mo hela mo lebella gape le gore a motswako o ga o a phunyega gongwe o lomilwe ke dipeba mo ntlung gore a o siame pele ga o ka direla ngwana mme se se botlhokwa thata ke gone go netefatsa gore o sala melawana e beilweng ya go dira one motswako o se ka re ngwana ke o gateletswe thata mme go te o dire 1 liter gore mme nna ke tla dira mo komoking gore go nne bogale ngwana ke a hole le ha ntse re le ho gape batsadi bana ba rona ha ba lwala ha ba tse di kokelwaneng re ba neela melemo e leng go pasentse gore ba enwe ba neelwa selekano se leng gore go a itse go selekano sone seo se babalesegile mo baneng e se ka lepehela se hitise selekano se leng gore o leetswe gore o ka se neela ngwana ka gore mmele wa ngwana ke mmele we leng gore o ka sekgwa nkare o very sensitive so a re netefatseng gore re sala melawana ye leng gore re enetswe mme se sengwe gape se leng gore ra se opela ra se gatelela tota re le ba botsogo ke gone kgang ya go netefatsa gore tota mmeela ha bana ba rona ba leng teng go phepha ka nako tsotlhe ga gona sepehela se leng gore se ka tsamaisa mogare mme nngwe hela ya dio tsene gore di ka dirwa re le batsadi ko lapeng re le batlhokomedi ba bana ko lapeng ke tiro hela ye motlhofo hela ye tshwanang hela ya ka go tlhapa diatla tota le rona ba botsogo re netefatsa gore ha re le go dikokelwaneng pele ha re ka tshwara molwetsi pele ha re ka tshwara ngwana kana ra dira sepe re netefatsa gore matsogo a rona a phepha ka gore matsogo a rona ona ke one a ileng gore a tshwara malwetsi le wena motsadi ko lapeng ha o apela ngwana tlhapa diatla ha o neela ngwana dijo tlhapa diatla ha ngwana a sena go ja a tlhape diatla diatla tse di phepa ke konokono go itsamega re go goroga mo baneng thulaganyo ya tsa botsogo e ne e etetse kgaolo ya balete go ipela le bone mo letsatsi la pabalesego ya balwetsi tla re utlwe kgosikgolo ya balete mme mosadi seboko fa a bua ka pabalesego ya bomme ka nako ya boimana pelegi le botsetsi re dirile ba ileng gore ka nako yo gongwe megopolo ye ya safe care for every newborn and every child e ne sa buiwe ka sekgwajana e ne buiwa ka Setswana ko mme a neng a tlamelwa ga itsholofetse gore ngwana o tla tsholwa e be re mo gore ngwana ga goroga le ena ba tlamelwa thata ra itse ka thulaganyo ya rona ya botsetsi jwa Setswana ga ke re ra itse ba ileng gore ba banyenyanenyana mo go nna ke bela gore ba bantsi ke ba banye mo go nna mme ra itse gore botsetsi bone bonna ntluele motsetsi a le mo gone belwa mo pakwana garo ga o tlolwe ngwana le se le letle le babalesege le gole mme ga ja ka tla ba le mo ntlung jana a le mo botsetsing tiro wa gagwe ke gore a muse ngwana o a hiwe motogo le te gore a nne le mashi a mantsi mo ya re morago ga kgwedi tse tharo ngwana a tswa foo e be le ngwana o iketile go bua o ka bua ngwana o na a musiwa ba bangwe ba ke itseng ga re ntse re gola o na kgona go tla siane a tswa ko ntla a tswa go tshameka le balekana ba gagwe ko pateng
after a phamola mmago a itse gore gone ho o ntsha letsele wa mo amusa mme ke ka ha Batswana ba neng ba godisa ka teng mme megopolo e ga ke bone go raela tlhilwe ka gore mo tsamaisong ya rona ya dithulaganyo tsa puso mangwana Malesea a tswa ko botsetsing a hilwe sebaka seo sa maternity leave o nna le sone sebaka sa gore ga le ko tirong ana a tswa kana go erileng go a go amusa ngwana or ko bohelong go nne le thulaganyo ya gore a tswe pele ga nako gore a go thiba nako ya leng gore ga ya diragala ya go a go amusa ngwana. Lephata la botsogo lone le na le mananeo afe a go netefatsa pabalesego ya balwetse ko mafelong a botsogo ka kakaretso? Mananeo a teng a e leng gore a itlamile gore a diragatse gore ditlamelo tsa rona tsa botsogo di nne tse di sireletsegileng. Lenaneo hela la ntlha ke gore re na le melawana e leng gore e tsamaisa ditirelo tsa botsogo mo e leng gore a re ke di-policies and guidelines tse e leng gore di a go tlhalosa gore ditirelo tsa rona di tsamaya jang, di tsamaisiwa jang. Mme re ha re sena go dira yone melawana ye re be re rutuntsha bone ba e leng gore ba go e dirisa e bong bodiredi ja botsogo mo e leng gore ra ba bontsha re ba rutuntsha gore dithulaganyo tse di tsamaya jang ha o ala ha molwetse o tshwanela ke gore o mo alahe ka tseleng ntseng jang o mo tshware jang. Sengwe hela se e leng se kai ka nna gore o tla hitlhela mo ditleliniking mo dikokelong kgotsa dipatala tsa rona ha o goroga mo sepateleng o bone go kwadilwe gore re na le ditlamelo tse di ntseng jaana tse e leng gore ra di ha mo sepateleng seo. Gone mo ya beele go leka go bontsha molwetse hela gore sengwe se a diragala nako le nako. Lengwe la lenaneo ke gore re na le go latedisa ha e le gore gongwe re ka tswa re sa tsaya molwetse sentle kgotsa go nnile le dikgobalo dingwe mme re leke go buisanya go leka go rarabolla kgannye e re bitsa re incident management. Re leka gore re baakanye gore go seka ga senyegela ruri kgotsa ebile re ithutuntshe mo go se se ka tswang re se dirile e le phoso gore mo nakong e tlang go seka ga direga. Lengwe la lenaneo ke gore balwetse ba rona botlhe ba ba tsang ditlamelo re leka go ba rutuntsha ka ditlamelo tse e leng gore ra di fa mo go teng patients education gore a itse gore dithuso tsa tle go di bona mo kokelong ya rona ke tseletse ebile o tshwanetse ke gore a di dirise jang ka tselentseng jang mme a be re rotloetsa le gore ebile a sale ditaelo tsotlhe tsa tla di fiwang morago gore a kgone go bona maduo a maleba. Sengwe se re se diragatsang ke gone gore re bereka le botlhe ba ba ikemetseng ba botlhe ba e leng gore ba dirisanya le rona mo botsogong stakeholders collaboration gore ba itse gore re batho ba le bangwe hela kgotsa gore re lebile Motswana a le mongwe hela. Maikelo a botsogo ke gore a o ikemetse ka nosi kgotsa o mo pusong molwetse yo tlanyo ke Motswana wa rona re eletsa gore re mo thusane re mo he ditirelo tse di maleba ha re sa kgoneng teng re beile gore re ka hitisetsa go ba bangwe ba re dirisanya le bone gore ba kgone go re thusa. Ke one maikelo le mananeo a e leng gore lephata la botsogo re na le ona. Motswana weso ke boikarabelo jwa rona rotlhe go netefatsa gore re nna le botsogo jo bo babalesegileng mme ebile bo sireletsegile. Diphoso dipe fela tse di ka diragalang ka nako ya go abelana ditlamelo tsa botsogo di ka thibelwa fela fa re ka tshwaraganela botsogo jwa rona.